Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Ihi akka, teffeɣ-d s wudem unṣib l'affiche n temlilit tagraɣlant ara d-yessemlilen tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akked tin n Red Star di Fransa, ass n 23 meɣres i d-iteddun 2019. Timlilit-agi ad d-tili deg unnar Michel Hidalgo di Saint-Gratien ɣef lewhi n 1:30. Ilaq kan ad teẓrem belli akeččum ar unnar neɣ ar lestad akini i yimferǧen ad ten-id-isqim azal n 25 les euros i yiwen. Kul yiwen amek yettwali tilufa, d tagnit anda ma tebɣam ad tɛiwnem la JSK, ad terzum d acu i d 25 euros imi ara ken-in-awḍen ar zdat-nwen dinna di Fransa, ad ten-twalim ileɛɛaben n la JSK u ad ten-tɛiwnem.